Күллэх паты саҥ тура мин манна кыргыттар бары билэллэр это. Маачыбын мин это маачыбын мин. Маачыбина, марбачан битен. Бүтэр. Бүтөккөнөр болсайда би. Толгы өнүтөр өтө би я. Кымы биэҕэ тугу берер этиҥ эрэ. Ох шүрүк, эн кывыннин ото сиһэттүүннэ. Холобура миэхэ бу кывын эрэллээх доҕотторо бэлэхтээбитэ. Күндү доҕоттор киһи күллэҕинэ үөрдэҕинэ олоҕо уһуур диэччилэр. Ол курдук биһи эһи олохпутун уһатаары манна кэлэн турдахпыт. Кывын баар буолан мин маннык доҕоттордоннум. Уопсайынан кывын баар буолан бар мунньустаан кывын диэн өрө бииргэ, кывын диэн биир улахан дьиэ кэргэн курдук. Биир улахан дьиэ кэргэн курдук. Ытамньыйым бүтүҥ эрэ. Уолаттар, кыргыттан кытын баҕараатта. Оччоҕуна, кыбынна. Чал курдук эһэтигитта бииргэ буолан аастылар. Үөһээ Бүлүү хомуур хамаандата Үкчү Ычча! Барҕа Махтал!